Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudari yang saya muliakan, malam ini malam yang kita peringatkan bukan saja perjuangan umat Islam Gaza dan Palestin, tetapi tetap penderitaan yang dirasakan oleh mereka yang turut kita rasakan. Saya ucapkan penghargaan, terima kasih, jazakumullah khairan kathiran atas inisiatif MAPIM, Saudara Nadir, rakan-rakan menteri, dan juga yang saya muliakan tuan-tuan guru yang hadir bersama. Kerana Malaysia dari segi unik, rakyat bangkit bersama dengan kerajaan Madani dengan satu tekad, satu suara membela nasib rakyat Palestin dan Gaza, benci dengan kezaliman yang berterusan, menolak keganasan pembunuhan wanita, anak-anak. Malu dunia sekarang. Mana mungkin negara merdeka berbicara soal hak asasi, bicara soal keadilan, rakyat diterajang, dibunuh, anak-anak kecil, wanita. Dunia gagal sistemnya. Bukan satu hari, bukan satu minggu, berbulan, bertahun. Jadi saudara, soal Gaza, soal Palestin bukan baru. Saya masih ingat masa muda dijemput oleh Yasir Arafat ke Algiers, persidangan PLO masa itu. Bicara tentang pembunuhan, penaklukan, penjajahan. Hari ini 2025 masih saya tanya kepala-kepala negara Eropah, Amerika dan lain-lain, apakah kita berjuang? Bolehkah kita terima penjajahan? Mengapa dalam soal Gaza penjajahan diizinkan? Apakah kita terima pembunuhan anak-anak kecil dan wanita? Mengapa di Gaza? Kerana Arabnya, kerana Islamnya, kerana nama Palestinnya diberi keizinan. Ini persoalan yang kita terus tanya. Dan apa jawapan? Hamas 7 Oktober. Itu sahaja jawapan mereka. Saya tegaskan, betul. Kita tahu apa yang berlaku. Ini berlaku kerana kezaliman yang kamu lakukan selama puluhan tahun. Tanah kamu rampas, rumah kamu musnahkan, sekolah kamu robohkan, masjid kamu leburkan, malah gereja juga kamu hancurkan. Ini bukan manusia, ini haiwan. Itu jawapan kita kepada mereka. 60-70 tahun yang lalu berlaku penjajahan. Kita merdeka tahun 1957. Mengapa kita usir Inggris? Kerana kita mau tanah Melayu dan Malaysia bebas dan merdeka. Kita yang menentukan masa depan kita. Mengapa negara yang merdeka menolak penjajahan, boleh terima penjajahan?
Apa yang berlaku di Gaza ini penjajahan. I made a lot of reference in the past, but the history, the struggle of the Palestinian and Gaza, very steadfast, consistent in their rejection of imperialism, colonialism, and exploitation of people, killings and murder, destruction of their property. The great scholar Edward Said once said, do you want to understand the politics of Palestine? It is the politics of dispossession. Meaning everything that you possess is taken away from you. You are dispossessed. Your land, your water, your house, your families, your children, your babies, everything taken and destroyed. Why is it so difficult to understand? Why this hypocrisy? Why talk about human rights and democracy? What human rights? What democracy? What world order? When you have is complete destruction of houses and people in Gaza and Palestine. Maaf tuan-tuan guru dan mufti-mufti, mufti perlih dan mufti wilayah persekutuan. Karena saya masalah ini saya bagi tahu ke Nadir. Saya tahu bagi tahu Arabi. Melelahkan. Kalau dulu saya bicara keras, sekarang saya udah Perdana Menteri. Dan saya gunakan kuasa sedaya upaya saya bercakap dengan setiap pemimpin Islam, pemimpin Jepun, China, India. Mana saya pergi, saya tidak pernah tinggalkan saudaraku-saudaraku Gaza dan Palestin. Merayu, mendesak. Saudara, memang ujian besar. Ujian besar kepada Gaza dan Palestin, kepada umat Islam dan kepada manusia yang cintakan keadilan dan faham kemanusiaan. Sebab itu Allah menekankan, jangan kita cuai. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Mesti mengorak langkah, jangan rasa mengalah. Ya, melelahkan. Ya, kadang-kadang mengecewakan. Ya, kadang-kadang merasakan tidak ada harapan. Tetapi percaya saudara, nasrum minallahi wa fathun qarib. Kita percaya dengan pertolongan Allah SWT. Tetapi pesanan kepada kita, kesaan daripada Allah SWT, tidak lari daripada kita melangkah dalam perjuangan. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Jadi jangan kita merasa lelah dan kecewa, mengorak langkah. Jadi kepada Syekh Arabi dan Nadir yang mengambil inisiatif ini, saya menyatakan, silakan saudara, kami bersama saudara. Sumut Nusantara Flotilla adalah sumut rakyat Malaysia dan rakyat yang cintakan keamanan dan kebenaran. Belum cukup usaha, kita tambah usaha. Membujur lalu melintang,
menang. Lawan tetap. Ini semangat yang harus ada di kalangan kita. Saudara-saudari yang dihormati sekalian, apakah yang perkembangan terakhir? Tentunya keadaan jauh lebih baik. Saya bicara dengan Perdana Menteri Jepun 2 tahun lalu, dia setuju untuk Jepun dan Malaysia mengepalai usaha pembangunan semula Gaza. Mesyuarat diadakan dengan kerjasama Menteri Luar dan Kementerian Luar di Kuala Lumpur. Ada sedikit inisiatif tambahan. Dalam keputusan-keputusan dunia, kita semua bersama. The Hague, bukan saja negara Islam, Spanyol tegas, Brazil tegas, Afrika Selatan tegas. Ada perubahan, saudara. Suara orang yang berani menolak penjajahan kezaliman Zionis Israel. Ya, belum menang, tetapi insya Allah akan dan pasti menang kebenaran dan keadilan. Bulan ini bulan merdeka Malaysia. Tahun 20-an, 30-an, 40-an, bila bapak-bapak kita mengorak langkah, siapa percaya kita boleh mencatat dan mencapai kemerdekaan? Siapa percaya Indonesia masa Bung Karno boleh membebaskan Indonesia dari kencaman-kencaman, genggaman, penekanan, pemerasan Belanda dengan sekutu-sekutu mereka? Siapa percaya orang kerdil seperti Gandhi dan Jinnah boleh bangkit melawan kekuatan Inggris? Siapa percaya Vietnam menolak Perancis dan Amerika? Ini makna merdeka. Bergerak dengan keyakinan. Ini bulan merdeka. Dan saya gembira, syukur, alhamdulillah, mendengar rakan-rakan kita menyatakan mereka akan bergerak 31 Ogos, hari keramat merdeka Malaysia. Merdeka! Semangat ini harus ada, saudara. Ini maknanya suara bersama, bukan suara parti, bukan suara kelompok, bukan suara kaum, bukan suara wilayah. Ini suara rakyat Malaysia. Tak banyak negara rakyat bertumpah-tumpah sukarela, ulama, anak muda, wanita, semua berkumpul dengan satu tekad: tegakkan kebenaran dan keadilan, tolak kezaliman dan kemungkaran, dan mau Gaza merdeka. Ini yang kita harapkan, saudara. Jadi saya percaya perhimpunan ini, seperti mana saya sebut, tak banyak negara, saudara. Rakyat dan saya sebagai rakyat Malaysia, bersama dengan rakyat, lakukan apa lagi yang perlu kita lakukan. Bawa yang uzur, yang sakit, dengan 2 pesawat kita sudah bawa. Kebanyakannya sudah dirawat, sudah pulang. Anak-anak yang di sini tertinggal, bagi dia peluang pelajaran. Kemudahan dan bantuan kita terus kirim. Tak cukup dana, malam ini saya umumkan bagi pihak kerajaan Madani, kita telah luluskan 2 tahun yang lalu 100 juta ringgit. Malam ini saya siarkan kerajaan Malaysia akan beri dana 100 juta ringgit lagi. Sebagai permulaan, dan saya minta rakyat, syarikat-syarikat, pedagang-pedagang yang banyak, yang kaya raya, ingat, negara ini
bebas. Negara ini aman, sentosa. Belajarlah dari itu dan jaminlah aman dan kebebasan bagi rakan-rakan yang lain. Saya akan minta rakan-rakan dari syarikat negara kita untuk turut prihatin. Mereka telah bantu sebelum ini. Ada yang beri pelbagai bantuan. Tetapi dengan Zionis Israel sampai busuk barang, sampai rosak apa jenis manusia. Ini bukan manusia, ini haiwan. Mak orang lapar, mati kebuluran, bahan makanan di sempadan tak boleh masuk, orang sakit perlu obat, obatnya di pagar tidak boleh masuk. Manusia yang jenis paling teruk pun tak seperti itu. Saya umur 78. Saya pernah lihat, baca dan dengar di zaman baru ini, mutakhir ini, manusia sekejam itu. Ini Netanyahu dan kelompoknya memang kurang siuman. Zalim boleh pertahankan anak-anak kecil semua Hamas. Anak 2 tahun berlari, ini Hamas. Ini penyakit. Saudara, malas kita bicara soal itu. Yang harus kita bangkit. Akhirul kalam. Dengan izin tuan-tuan guru ada, mufti-mufti ada, dan rakan-rakan saya menteri. Saya nak pesan kepada rakyat Malaysia, belajarlah dari pengalaman ini, bahawa dengan kesatuan kita, kita boleh lakukan dan suarakan apa yang jarang boleh dilakukan dan disuarakan oleh mana-mana negara lain. Sebab kita bersatu. Sebab kita punya satu tekad. Sebab kita benci dengan perpecahan. Sebab kita mau rakyat ini bangkit bersama. Negara ini maju supaya rakyat dapat selesa. Negara ini maju dan makmur supaya jadi contoh dan teladan, supaya negara-negara lain boleh belajar dan jamin keamanan, boleh bantu rakyat yang susah termasuk di Gaza. Jangan tanam bibit-bibit kebencian dan perpecahan di kalangan kita. Bina kekuatan baru, anak-anak muda. Saya pesan, anak-anak muda harus bangkit, jaga negara ini. Biar benar merdeka, biar maju, biar naik martabat harakat dan derajat bangsa dan negara. Barulah boleh kita maju dan bantu yang lain. Mudah-mudahan malam ini tanam lagi ruhul jihad, semangat perjuangan kepada rakyat kita dan rakyat Gaza. Salam kepada mereka. Bagi yang mereka melihat, may I say this to our my brothers and sisters of Gaza and Palestine. We will never abandon you. We will never surrender like you, and in fact we learn from your zeal, your spirit and your struggle. We salute your spirit of struggle, and we will never leave you alone. Malaysians and many other friends are with you, my brothers and sisters from Gaza and Palestine. Kita bersama mereka dan kita doakan kepada Allah Taala meringankan beban dan tekanan mereka dan mencapai kejayaan dalam masa yang sesingkat mungkin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.